Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕ нӕубон эфиры. Сӕ тӕмӕны сты зӕронд хиды бӕсты цы ног хид арӕзт цӕуы, ууыл куыстытӕ. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Абон фӕстаг хӕрзбон загътой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хъӕбатыр хӕстон Остъаты Тамерланӕн. Ног бонтӕ. Куыд нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ Ног азы бӕрӕгбон? Ӕрӕвнӕлдтой ног хиды арӕзтадмӕ. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Хидӕн хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн йӕ раздӕры хуыз. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Арӕзтадон куыстыты фыццаг этап кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Стыр Леуахийы сӕртыл ног хиды арӕзтадмӕ. Фыццагон специалисттӕ хъуамӕ саразой хидӕн бындур. Ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц куыд бынӕттон, афтӕ ма ӕрхонгӕ специалисттӕ. Хиды бындур ӕвӕрынц бетон цӕджындзтыл. Уый нырыккон арӕзтады у иууыл хуыздӕр фӕрӕз ӕмӕ хид бафӕраздзӕн ӕгӕрыстӕмӕй стыр зӕххынкъуыст дӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Сваятӕн асырон фундаментты бӕстӕ сӕ спроектировать кодтой. Уый тыххӕй мӕ куыд уынут, фаллаг фарс къахӕн нӕ уыдис. Мӕ стенӕй дӕр сваятыл куы вӕййы арызт хиды, любой зданӕй дӕр уӕд йӕ сейсмо устойчивость фылдӕр у. Может, хиду рассчитан на 9 баллов землетрясения. Мӕ йӕ хъаружинад фылдӕр уыдис. Бетон цӕджындзтӕ арӕзт ӕрцӕуынц зӕхх скъахыны ӕмӕ уый фӕстӕ арматурӕимӕ бетонӕй байдзаг кӕныны фӕстиуӕгӕн. Аразджыты бахъӕудзӕн зӕхх бынмӕ 12 метры ныкъкъахын ӕмӕ дзы уый фӕстӕ цилиндртӕ нывӕрын. Ацы куыстытӕ бакӕнынӕн бахъӕудзӕн мӕйы ӕмгъуыд. Арӕзтадон куыстытӕн ницы ныхдуртӕ ис. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытимӕ иумӕ кусынц уӕрӕсейаг специалисттӕ дӕр. Сваятӕн сӕ сӕ уыджени 12 метр. Иу опора лӕвджени асты сваяйыл. Мӕджени фидар. Шалмӕ дон сыстыр уа, уӕд мӕ хъуымӕ дыууӕ опора фӕамарыст. Мӕ мӕ уже тӕдӕр сӕвӕрӕм мостовой балкъатӕ дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ ног хид уыдзӕн нырыккон, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн йӕ историон хуыз дӕр, фӕфӕтӕндӕр кӕндзысты хид ӕмӕ ма фистӕгӕй кӕуылты цӕуой, уый дӕр. Бакӕндзысты дзы рухсытӕ ӕмӕ фӕлӕгӕсӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Йӕ проектмӕ гӕсгӕ четвертый категория фӕндагмӕ цы домӕнтӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзт у. Йӕ проезжий часть уыди 90 метр, ӕмӕ ма фӕйнӕ метрмӕ ӕрдӕгтӕуджысты тротуартӕ, ну, может, метртӕ тротуартӕ ласӕвджинис. Он стемой арочные сараджыстӕм, аркъатӕвджини, ну, накладной аркъатӕвджыстӕм, ӕвджини рӕсугъд, йӕ бакаст тынг рӕсугъд джини ӕххӕст. Ног хиды арӕзтад хаст ӕрцыд 2002-ӕм 2012 азты инвестицион программӕмӕ, фӕлӕ йӕ арӕзтадмӕ афоныл не рӕвнӕлдтой ӕхсӕнады уӕнгтӕ иу къорд йӕ ныхмӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Бирӕ карз быцӕуты, тымбыл фынгтӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй парламентон байхъуыстытӕ ауадзыны фӕстӕ рахастӕуыд фӕндон хидӕн ноджыдӕр ма иу экспертизӕ саразыны фӕдыл. Ӕрхонгӕ специалисттӕ сбӕрӕг кодтой хиды конструкциты уавӕр ӕмӕ загътой, хид ныккӕлыны ввонг кӕй у. Специалисттӕ сбӕлвырд кодтой, хид ӕнӕхъӕнӕй дӕр хӕлӕццаг кӕй уыди, къӕртгай хаудта чысыл бавнӕлдӕй дӕр ӕмӕ цы бынӕтты калд, уым-иу бӕрӕгӕй разынд згӕхӕрд арматурӕ. Зӕронд хиды сӕйраг конструкцитӕ дӕр уыдысты аварион уавӕры. Сӕйраг куыстытӕ райдайыны размӕ уал цӕугӕдоны сӕртыл рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцыд фистӕгӕй цӕуӕн хид. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у фидар ӕмӕ ӕдас. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Парламенты делегаци Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй Пятигорскы хайад исы Цӕгат Кавказы парламентон ассоциацийы советы рабадты. Йӕ раныхасы рӕстӕджы Ӕлборты Алан банысан кодта регионы ӕхсӕн парламентон бастдзинӕдтӕ райтынг кӕныны ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Рабадты рӕстӕджы дзырд цӕуы Цӕгат Кавказы парламентон ассоциацийы уӕнгты ӕмгуыстады актуалон фарстатыл. Ӕлборты Алан ма бузныг загъта регионы парламенттӕн Хуссар Ирыстоны фарс балӕууыны тыххӕй. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг зынхуыст хъайтар Остъаты Тамерланы. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Банысангонд ӕрцыд, Тамерлан хӕсты быдыры алыхатт дӕр кӕй уыд фыццаг рӕнхъыты. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хуссарирыстойнаг бархион Остъаты Тамерлан Олегы фыртӕн. Сӕрмагонд хӕстон операци куы райдыдта, уӕд хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй ацыд хӕстон архайдтыты хайад исынмӕ. Кӕд ӕй йӕ бинонтӕ нӕ уагътой, зӕгъгӕ, ма ацу, уӕддӕр ыл сӕ ныхӕстӕ нӕ бандӕвтой. Ирон хӕстонты фарсмӕ балӕууыны фӕдыл йӕ фидар фӕндыл. Омӕ уӕззаудӕр хъуыддагӕн скӕнӕн нӕй. Кӕстӕрӕн куы кӕнын байдайыс. Рухсдӕр ма иу дӕр. Кӕстӕрӕн хъуамӕ мах йӕ хъӕлдзӕгдзинӕдтыл фӕтымбылдӕккам, йӕ рӕсугъддзинадыл. Мӕн абон махимӕ хъуамӕ цин кодтаиккам. Хъыгагӕн, ацы уӕззау хабар ӕрцыдис Остъаты хӕдзарыл. Стыр уӕззау хъуыддаг. Тамерлан цы къордимӕ уыд, ууыл ӕрхъула кодтой знӕгтӕ. Йӕхиуӕтты ӕппынрӕджыйы онг дӕр ныфс уыд, сӕрыгасӕй кӕй разындзӕн, кӕнӕ та уацары кӕй бахауд, уымӕй. 24 сентября 2022 года в Харьковской области, недалеко от населенного пункта Изюмский, подразделение «Ветераны», в составе которого был наш боевой товарищ Тамерлан Олегович, столкнулись с превосходящими силами противника, в результате чего данное подразделение было отбито, так сказать. За мужество и героизм, проявленные при выполнении боевой задачи, рядовой Тамерлан Олегович Остаев представлен государственной награде Российской Федерации. Тамерланы ӕмгӕрттӕ йемӕ чи службӕ кодта, уыдонӕй рахуыдтой хъӕбатыр хӕстон. Кӕд нырма хӕрзӕвзонг уыд, цыдыл ӕрмӕстдӕр дыууын иу азы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ Тамерлан тохмӕ йӕхи ӕппӕрста фыццӕгтӕм рӕнхъ. Ирон туг ӕмӕ удвидардзинад, знӕгтӕм знаджы зӕрдӕ дарын, уыцы миниуджытӕ йын ӕрдзӕй лӕвӕрд уыдысты. Уый уыд ӕцӕг ирон хӕстон ӕмӕ хъӕбатыр фырт. Дарддӕр кодта, йӕ фыдыбӕстӕйыл йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыцы хъӕбатыр лӕппуты сӕрибары сӕрвӕлтау тох. Диссаг иумӕ афтӕ ӕрыгон уӕвгӕйӕ адӕймаджы уды ахӕм патриотикон ӕнкъарӕнтӕ куыд бахизын байдайынц. Дыууын иу азы адӕймаджы сӕрды нырма не сысты. Йӕ сӕрды фидӕн ныв дӕр нӕма скодта. Йӕ сӕрды хъысмӕт скъуыдджаг дӕр нӕма рцыдис, афтӕмӕй йын фыдбылыз йӕ уд аскъуыдта. Хъӕбатыр мард акодта Томи. Махӕн у сӕрфӕракӕнӕд Хуыцау, ӕмӕ йӕхӕдӕг удӕй нал, фӕлӕ йӕ ном цалынмӕ гасӕм, цалынмӕ нӕ фӕдон уа, уӕдмӕ нӕ зӕрдӕты кӕй баззайджын. Аргъ ын кӕй кӕнджыстӕм йе мгӕрттӕ, йӕхиуӕттӕ йӕ уӕлмӕрдмӕ кӕй сӕвджысты ӕмӕ рухс кӕй кӕнджысты. Ӕндон удыгъӕд ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ тыхимӕ ӕвзонг лӕппу Остъаты Тамерлан хӕцыд бархион дӕлхӕйттӕ Алани ӕмӕ ветерантӕ-йы, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты регулярон дӕлхӕйттӕй сӕ иуы сконды. Хъайтары йе нусон бӕстӕм афӕндараст кодтой ӕфсӕддон кадимӕ. Остъаты Тамерлан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Нӕ уарзон, нӕ иузӕрдион хъӕбул хъӕбатырӕй фӕмардта цыфыддӕр знаджы нӕмыгӕй ӕмӕ дӕ кад уӕлӕуыл баззад цӕргӕйӕ. Нӕ телеуынынады райдыдта проект «Вызов», зӕгъгӕ. Йӕ авторы Арзу Мамедова радзурдзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг лӕппуты царды тыххӕй. Уымӕн бантыст хӕстон архайдтыты хайадисджытӕй бирӕтимӕ бастдзинӕдтӕ саразын. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янӕйы репортажы. Изӕры алӕвӕрд ног хабӕртты фӕстӕ паддзахадон телеканал Иры эфиры ӕвдыст цӕудзӕн ноджыдӕр ма иу телеалӕвӕрд. Уый дзурӕг у Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты цард, хъысмӕт ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл. Алӕвӕрды автор у Арзу Мамедова ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы хӕстон архайдтыты зонӕйы цард. Уым ирон хӕстонтӕ иу кӕны иумиаг хӕс. Бӕрӕгбоны фӕдыл хӕстон зӕгъы арфӕйы ныхӕстӕ, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ та сты ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл. Хочу в первую очередь поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать каждому, каждой семье, чтобы в каждом доме было счастье, здоровье, взаимопонимание, любовь. Как говорится, чтобы мы вот здесь вот сейчас встречаем, как говорится, Новый год так же, как одна семья полная, взаимопонимание, как говорится, как братья нас, как родные братья себя, вот так мы друг друга понимаем, поддерживаем. Чтобы больше мы здесь не встречали, а встречали каждый в своем доме. Сӕ ногазон арфӕты ӕмрӕнхъ хӕстонтӕ дзурынц бузныджы ныхӕстӕ дӕр ӕппынӕдзухӕй сын цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс цӕуы, уый тыххӕй, уӕлдайдӕр та зымӕджы. Каждый праздник мы здесь на передовой чувствуем поддержку своих, чувствуем поддержку из тыла. Во многом благодаря этой поддержке мы здесь. Каждую секунду чувствуем, что делаем правое дело. Уӕлахиз ӕнӕмӕнгӕй дӕр бафтдзӕн сӕ къухты, уымӕн ӕмӕ сӕ ацы хъуыддаг алкӕй дӕр уырны ӕмӕ сӕ алчидӕр архайы йӕ бон куыд у, афтӕ ацы бон ӕрбаввахс кӕныныл. Плитиана Таттатаксана, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕв та нысангонд ӕрцӕудзӕн ног боны хсӕв. Нӕ фыдӕлтӕ ацы бонӕн дӕттой стыр нысаниуӕг, нымад цӕуы, зӕгъгӕ, абонӕй райдайынц азы фыццаг бонтӕ. Бӕрӕгбон алыхатт дӕр фӕнысан кодтой уӕрӕхӕй. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ног бонтыл куыд сӕмбӕлай, афтӕ ацӕудзӕн ӕнӕхъӕн аз дӕр. Нӕ адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр зӕронд ногбонӕн дӕттынц сӕрмагонд нысаниуӕг, зӕгъгӕ, растдӕр ног аз ӕрлӕууӕд ӕмӕ йӕ хонгӕ дӕр кӕнынц Ногбон. Раздӕр модмӕ гӕсгӕ хъуамӕ райдыдтаид абон ӕртындӕсӕм число цыппӕрдӕсӕм июнг. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр уыдис. Алцыдӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд ныууагътой ацы ӕгъдӕуттӕ, уыцы ӕгъдӕуттыл дарддӕр дӕр хъуамӕ хӕциккам мӕ сӕ аразиккам. Алкӕй дӕр зӕронд нӕ газы хорзӕх уӕд, дзӕбӕхӕй цӕуӕт нӕ хъӕн Ирыстоныл дӕр, иуылдӕр. Миуӕт, иуылдӕр алы бӕстыл дӕр. Ӕз мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын, что зӕронд нӕ газы хуыздӕр рыстон. Нӕ мад-иу нын скодта хӕссӕмӕйджы фыркъатӕ кодтам. Зӕронд нӕ газы хсӕв у, мӕ иуылдӕр фӕзӕхстат Ирыстон адӕм. Озивӕнтӕ ма сын иуылдӕр зӕбӕхӕй хӕвсабын дуне скӕнӕг хуысородтат. Зӕронд ног аз нысан кӕнынӕн ис бирӕ цымыдисон традицитӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр у бинонтӕйыл иумӕ кӕй сӕмбӕлынц, уый. Нӕуӕг аз куы райдайы, уӕд хъуамӕ бинонты йеддӕмӕ сыхӕгты йеддӕй уым мачи уа. Уымӕн мӕ бинонтӕ сӕхӕдӕг кувынц, сӕхӕдӕг кувынц. Омӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, хӕццӕ кӕнын нӕ хъӕуы бынаты хсӕвимӕ, уымӕн йӕ домӕнтӕ ӕндӕртӕ сты. Адӕм хӕххон адӕм уыдысты, хӕхты цардысты. Мӕ ног азы стӕм хӕдзар уыдис, кӕдза-фӕдза мӕ нӕ хъомыл кодта хуы ӕмӕ ӕргӕвстой хӕусы нӕуӕг азы, мӕнӕ абон изӕрӕй. Ногбонмӕ ирон адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц рагацау. Бӕрӕгбоны размӕ базарты ӕмӕ дуканиты вӕййы бирӕ адӕм. Хъӕуты цӕрджытӕ базармӕ уӕймӕ ӕрхӕссынц фыдызгъӕл, ӕхсыры продукттӕ, халсӕрттӕ. Алчидӕр фӕтырны ногазон фынгмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ балхӕнын ӕмӕ ногбоныл йӕ бинонтимӕ дзаджджын фынджы уӕлхъус сӕмбӕлын. Ногбоны размӕ бирӕтӕ уӕливыхтӕ фелхӕнынц, уӕливыхтӕ кӕм кӕнынц, уым. Фӕстаг рӕстӕджы хӕдзары ӕфсинтӕ арӕх нал скӕнынц уӕливыхтӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр хатт бакӕнынц ӕлхӕнгӕ. Зӕронд ногазимӕ баст сты бирӕ традицитӕ. Уыдонӕй сӕ иу ӕртхуроны конд. Ссывды бакӕнынц ӕвзист кӕнут та хуымӕтӕг ӕхца, къуымбилы бындзыг, уый та дзурӕг у бирӕ фос скӕныныл. Мӕнӕуы нӕмгуытӕ бӕркадыл ӕндах нысан кӕны фӕндаг. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куы сфыцы ӕмӕ куы ныддихтӕ кӕнынц, уӕд ӕхца кӕй хаймӕ ӕрхауа, уый нымад вӕййы азы амондджындӕрыл. Алкӕмӕн дӕр амонджын аз фӕуӕд, цины аз фӕуӕд, надӕм хайбӕрц амондӕуӕд мӕ мын цӕрут, нӕ низ амонджын рӕсугъдӕй кӕддӕриддӕр. Ногбоны хсӕв адӕм фӕбадынц боныцъӕхтӕм. Райсомӕй хӕдзармӕ фыццаг чи фӕуазӕг уа, уый йӕ къахбайсты размӕ мидӕмӕ бакалы мӕнӕуы нӕмгуытӕ ӕмӕ бинонтӕн арфӕ ракӕны, зӕгъгӕ, ам цал нӕмыджы ис, уал хӕрзиуӕг уӕ уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон Мӕскуыйы областы культурӕйы хӕдзар Каринская уагъд ӕрцӕудзӕн традицион бӕрӕгбоны мадзал ахӕм номимӕ «Старо-новогодние ритмы». Мадзалы ӕвдыст ӕрцӕудзӕн концертон программӕ, кӕцыйы фӕлгӕтты ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ. Концерты кадджын уазджыты хсӕн ис не мбӕстаг паддзахад Аланийы сгуыхт артист Тасойты Игорь дӕр. Уый сӕххӕст кӕндзӕн фондз музыкалон номыры. Абон горӕт Дигорайы райдыдта ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат уӕззау атлетикӕйӕ. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты ӕртындӕсӕм ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм январмӕ. Хайад сӕ исынц ӕртындӕсӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Се хсӕн Хуссар Ирыстойнаг штангистты дӕр. Ӕвзонг спортсменты тренер Кӕсӕбиты Александр куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ерыстӕ уадзынц, цӕмӕй равзарой иууыл цӕттӕдӕр спортсменты, кӕцытӕ февралы мӕйӕ Санкт-Петербурджы хайад райсдзысты ацы кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Цхинвалӕй стӕм ӕнӕхъӕн командӕ, иууылдӕр дзӕбӕх цӕттӕ сты. Абон байдӕгъдысты уже ӕртындӕсӕй фынддӕс азмӕ соревнованийтӕ. Мӕ сомт ӕхсӕрдӕс азӕй ӕвддӕс азмӕ. Иууылдӕр дзӕбӕх. Дзӕбӕх цӕттӕ сты, сӕ бон цы у, уый бакусдзысты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сыгъзӕрин майдантӕм. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.